Uyo mwite iShowSpeed yarasanzwe canke se yaramaze imisi azunguruka mu bihugu vyo muri Afrika, mu bihugu birimo nka Rwanda, Kenya mbese n'ibindi. Aho ni mu gihe yarageze mu gihugu ca Algeria, ageze kuri stade aho hariko haraba ihiganwa ry'umupira, ndavuga bariko barondera kuja muri CAN canke se muri finale ya CAN. Niho ivyo byose ndiko nababwira vyahereye bimubera intandaro y'umubabaro wiwe. Uwo munyamerika nkuko mubona ku isanamu ntabwo aryohewe, afise umubabaro mwinshi bitewe n'ivyo yahuriye muri Algeria. Vyagenze gute rero? Ni iShowSpeed ava mu gihugu co muri Amerika, nkuko mubibona ku isanamu yarinjiye mu itere ya Algeria aho hariko haraba match, maze aja kuri kote ya Algeria bamutera amazi cyane. Abantu benshi bagaragaza yuko batamwitayeho canke se badakunze ivyo ariko arakora. Aho ni mu gihe yari yambaye umupira utandukanye canke se urimo amabara asa na equipe bahanganye. Aja kuri kote ya equipe ihanganye na Algeria, naho nyene biba uko nyene. Ariyumvira mbega bampoye iki? Nyuma yo kwibaza ibibazo vyinshi ico baba baramuhoye, niho yageze hanze arabaza bamwe mu bo bagendana canke se muri escort yiwe, convoy yiwe. Arabaza ati mbega mumbonera bo bampoye iki? Nabo kugira ngo bamuhe umurize canke se bamuha amahoro, kubera ururimi bariko baravuga rutari ruhanye n'ubwo nawe yariko aravuga. Bamubwiye ati ntabwo bakunda ibinyamakuru canke se ntabwo bakunda ibintu biri live, ntabwo bakunda abantu baba kamera. Ariko nawe aratungurwa cyane, ababaza ikibazo kivuga ngo mbega ko hajya hariho amakamera menshi atandukanye, eka no biriko birabana kuri live ya televiziyo y'igihugu, nabo bobaza kubifuta canke babihagarike ntibiceko. Ni umubabaro mwinshi nkuko mubibona kuri isanamu. Amaze kugira hanze yaragaragaje neza na neza ko ababaye cyane. Reka mwirabire kuri ino sanamu namwe mumenyere ivyamubaye ko murabona ngabo bariko bamutera amazi, baramusohora bamugejeje ahantu, aravuga ati je suis vraiment déçu. N'umubabaro mwinshi iShowSpeed yarafise. Reka tubabwire ciao ciao, mwari kuri Burundi Heroes TV na Jean Trésor Boris Hakizimana. Mwakoze kudukurikirana.